Mselxir fell-awen i atmaten d tisetmatin Leqbayel. Kunwi d-ittḥessisen ccehṛ-agi i nnubat s teqbaylit n wass n lḥedd, teslam kra n wayen i iseḥfeḍ, kra n wayen ixdem Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, s wayen i awen-ɣran atmaten-nneɣ seg Inǧil. Kemmleɣ nnuba lḥedd iɛeddan s imeslayen-agi. Tmeyyzem ayen teslam ɛni? Acu i ken-iqqimen ihi ad txedmem? Ultmat-nneɣ i d-ittḥessisen diɣen kul lḥedd am kunwi, texdem ayen yelzmen. Ḥessiset i cchada-ines. Ass-agi tẓur-aneɣ-d yiwet n weltma-tneɣ. Nessin ara, mazal nessin ara isem-is, ad tt-nesteqsi. Mreḥba yes-m d'abord. Isem-ik? Isem-im? Isem-iw Jeǧǧiga. Jeǧǧiga, Jeǧǧiga, isem-agi n tmurt n Lezzayer. Neɣ ala? Zedɣeɣ deg leǧwayeh n Bgayet. Si Bgayet, lha, si Lezzayer, ṣafi. Kemmini tettamneḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni tumneḍ, tmugreḍ-t-id Sidna Ɛisa, acḥal aya? Tura 5 snin aya. 5 snin aya ɣur-m tettamneḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tzedɣeḍ Lezzayer? Ih. Di Bgayet? Ih. Yelha. Amek armi, yeɛni, ad d-tiniḍ amek telliḍ zik, meqbel ad tamneḍ, yeɛni, amek, meqbel ad d-tmagreḍ Sidna Ɛisa, amek telliḍ, amek tettɛaceḍ, yeɛni, amek tettwaliḍ ddunit? Lliɣ am medden akk n tmurt-nneɣ, d timeslemt, akken i nɛac, akken i ɣ-slemden imawlan-iw akk d imselmen, nettẓalla, nettẓummu. Yeɛni teṭṭfeḍ di leɛwayed, di leɛwayed, am lejdud, akken tebɣiḍ xedmen ad nexdem, yeɛni akka i tt-id-ǧǧan. Amek armi kemmini tuɣaleḍ, yeɛni, tettamneḍ s Sidna Ɛisa? Tufiḍ-d akka weḥd-m, neɣ yesteqsa-kem-id yiwen, yesseɣra-kem yiwen, weṣṣan-kem, yeɛni amek armi tumneḍ? Nekkini, imi lliɣ zik d timeslemt, lameɛna lliɣ heddreɣ aṭas, mi ara ttẓallaɣ akka-yini heddreɣ aṭas d Rebbi. Seqsayeɣ-t, qqareɣ-as akk ayen i ttɛiceɣ, u yiwen wass lliɣ ttxemmimeɣ akken weḥd-i, umbeɛd nniɣ-as i Rebbi, yeɛni keččini tura d tidet telliḍ neɣ medden kan, yeɛni, d-iheddren akka fell-ak? Yeɛni tettnadiḍ fell-as? Ttnadiɣ fell-as. U lameɛna bɣiɣ ad yili Rebbi d tidet, ɛla xaṭer uḥwaǧeɣ-t, u bɣiɣ ad t-issineɣ. Ihi nniɣ-as akken i Rebbi belli bɣiɣ ad t-issineɣ. Ussan-nni yakan, yiwet n tmeddakelt-inu tezdeɣ deg Fransa, tceyyeɛ-iyi-d tabrat, tehder-iyi-d ɣef Sidna Ɛisa. Teqqar-iyi-d netta d ameslak, izmer ad ɣ-isellek, izmer ad ɣ-ifk lferḥ d lehna, ad ɣ-yawi ɣer ubrid ara ɣ-yawin zdat n Rebbi yakan. Umbeɛd nekk rriɣ-as tabrat, nniɣ-as leḥwayeǧ-ayini ɣur-i mačči d tidet, xaṭer Sidna Ɛisa netta d nnbi, mačči d Akka i d-qqaren, Sidna Ɛisa d nnbi, qqaren-d d nnbi. Teqqar-iyi-d mmi-s n Rebbi. Lameɛna nekk deg ixemmimen-inu, lliɣ qqareɣ-d nekkni akk d arraw n Rebbi. Yeɛni amek armi netta d semman-as mmi-s? Nekk deg ixemmimen-inu, medden akk d arraw n Rebbi. Rebbi d ameqqran, u iḥemmel-aɣ akk. Lameɛna nettat teqqar-iyi-d lukan ur tettamneḍ ara Sidna Ɛisa, Rebbi ur yezmir ara ad s-tehder, ur m-d-isell ara, ur m-iqebbel ara. Umbeɛd tceyyeɛ-iyi-d Linǧil n Yeḥya, ɣriɣ-t. Imi t-ɣriɣ, yeɛǧeb-iyi mliḥ. Ihedder-aɣ-d ɣef Sidna Ɛisa, amek i d-ilul, ayen i yexdem. Sidna Ɛisa yemmut fell-aneɣ, sellek-aɣ. Lameɛna mi t-fukkeɣ, qqareɣ-d taktabt-ayini, am slemden-iyi belli d taktabt yettwabeddlen. D irgazen i tt-iketben, yeɛni, mačči d akken yeɛni beddlen awal, beddlen, yettwabeddel akken. Umbeɛd, imi s-nniɣ akken i tefqeɛ, teqqel ur d-tettbara akk. Ḥezneɣ, nniɣ-d amek, yeɛni, ḥezneɣ, nniɣ-d amek nesegga. Ǧǧan annect-ayi kan. Yeɛni, imi qbileɣ ara abrid-nni-ines, teǧǧa-yi. Lḥeqq, yeɛni. Umbeɛd, kra wussan akken, bɣiɣ ad sleɣ i yiwet n zik, sɛeddayen deg-s, ceɛleɣ lpust, sliɣ imi tecɛel tewwurt, teqqar-d Sidna Ɛisa, lehna, Sidna Ɛisa, am akken i d-teqqar teqcict-nni. Kif kif. Mbeɛd nekkini nniɣ-d ayɣer medden akk tura Sidna Ɛisa, yeɛni yella kra n lḥaǧa yeḍran. Sliɣ-as i tmeṭṭut-nni, tefka l'adresse-ines, ceyyɛeɣ-as tabrat. 10 yyam akkenni neɣ 2 ssmanat, terra-yi-d tabrat. Terra-yi-d tabrat. Tjaweb-iyi-d akk f ayen i tt-steqsaɣ. Tjaweb-iyi-d akk f ayen i tt-steqsaɣ. Mi tjawab akken fell-i, tettak-iyi-d awalen, Kitab Lmuqeddes, qqaren-as, Kitab Lmuqeddes, qqaren-as d awal n Ṛebbi. Tessefreḥ-ikem. Lameɛna, tessefreḥ-iyi bih, lameɛna ḥareɣ, yeɛni ufiɣ ayen, aha, yeɛni ayen, voilà, ayen ttnadiɣ akk, terra-yi-d fell-as, yeɛni, leǧwab. Lameɛna ad qebleɣ, ugiɣ ad qebleɣ, ugadeɣ. Qqimeɣ akken ssmana, nekk qqimeɣ akken ssmana, nekk ttxemmimeɣ. Yiwen wass, yiwen wass, lliɣ weḥd-i deg texxamt, weḥd-i ttxemmimeɣ, qqareɣ-d ayɣer, ayɣer medden yeɛni akk, teǧǧa-yi, tamdakelt-iw teǧǧa-yi, ur d-tettban Rebbi, Rebbi, am akken ḥusseɣ tebɛed aṭas fell-i. Qqleɣ, imi ugiɣ ad qebleɣ Sidna Ɛisa, qqleɣ ur zmireɣ ara ad ketbeɣ. Am zik, yeɛni heddreɣ-as aṭas, ur ketbeɣ yiwet n tektabt. Ayen ttxemmimeɣ akk. Ketbeɣ-as i Rebbi. Am akken ketbeɣ-as i Rebbi. Yeɛni Rebbi, voilà, yeɛni Rebbi, ad yili akka zdat-i, akken yeǧǧa-yi. Ḥusseɣ am akken yeǧǧa-yi. Leɛca-nni, nniɣ-as i Rebbi, ayɣer i, yeɛni akka, yeɛni akka, nekkini ur tugiḍ ad tfehmeḍ, ur tezmireḍ ad tfehmeḍ lukan ur tfehmeḍ ara keččini tidet. Ayɣer yeɛni iberdan-ayin akk? Llan aṭas, ur neẓri ara anwa i yelhan, anwa diri. Umbeɛd leɛca imi gneɣ, umbeɛd leɛca imi gneɣ, yakan, leɛca-nni yakan, yeḍra kra n lḥaǧa deg wul-iw. Yeḍra kra n lḥaǧa deg wul-iw. Rebbi yessken-iyi-d belli Rebbi yessken-iyi-d belli Sidna Ɛisa d abrid. Lukan ad qebleɣ, lukan ad qebleɣ, zemreɣ ad iliɣ, zemreɣ ad iliɣ, am akken yella abrid yeshel, abrid yeshel, tawwurt teldi fell-i bac ad ruḥeɣ ɣer Rebbi. Leɛca-nni qebleɣ Sidna Ɛisa. I tura mi tumneḍ, tura mi tumneḍ, ɣur-m 5 snin kemmini tufiḍ abrid. Sidna Ɛisa, tufiḍ abrid, yeɛni. Iman-im, tufiḍ iman-im. Amek tḥusseḍ iman-im? Iman-iw, Rebbi, iman-iw, Rebbi ibeddel-iyi. Am lṭufan, am lṭufan, mi ara yili meẓẓi yemma-s, ad s-telmed ad yeddu, neɣ ad yettɣama, neɣ ad ihedder. Akken i tura. Cwiṭ cwiṭ, yettawi deg ubrid-is, yettawi deg ubrid-is, yesselmad-iyi ayen i iḥemmel netta. Yettrebbi-yi. Am lṭufan, ttimɣureɣ cwiṭ cwiṭ. Zik lliɣ ḥemmleɣ ara medden. Zik lliɣ ḥemmleɣ ara medden. Bac ad ḥemmleɣ akk medden, wa ad ḥemmleɣ akk medden, wa ad ɛawneɣ akk medden, wa ad samḥeɣ i widak-nni ixedmen kra, neɣ i widak-nni yewten. Yesselmed-iyi ad ḥemmleɣ akk medden, ad ḥemmleɣ akk medden, iḥemmel-iten. Xaṭer netta d aɣ-iḥemmel-iten. Tufiḍ lehna, tufiḍ lehna, tufiḍ lferḥ, tufiḍ tidet. Lukan tura am d-iniɣ tmeslayeḍ, wigad ifehmen taqbaylit. Taqbaylit. D acu tmenniḍ kemm? Acu bɣa tmenniḍ? Yeɛni, nekkini ayen i ttmenniɣ, taẓallit-inu, taẓallit-inu, ttẓallaɣ f tura kul ass, ttẓallaɣ f tmurt n Lezzayer. Ad ixdem lukan Rebbi ad ixdem kul ul, bac kul yiwen bac kul yiwen yezmer ad iqbel amek xaṭer Sidna Ɛisa i xaṭer Sidna Ɛisa i izemren Sidna Ɛisa ad ɣ-yawi ɣer Rebbi. Yefka-yaɣ-d tudert-is, yemmut f lǧal-nneɣ. Yemmut f lǧal-nneɣ. Iḥemmel-aɣ, u yezmer ad yettu akk ayen i nexdem diri, neɣ ad t-iṣfeḍ, ad t-yettu akk, am lṭufan d ajdid. Am lṭufan d ajdid. Neckeṛ aṭas, aṭas yid-sem. Ncallah ad d-tuɣaleḍ. Ncallah ad d-tuɣaleḍ. Tikkelt nniḍen. Aṭas, aṭas. Leḥwayeǧ aṭas, aṭas. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tzemrem ad tektbem ma tebɣam i weltma-tneɣ, neɣ i win i tt-yesteqsan iḍ-agi. Ad ken-ǧawben, ad ken-rnun tektabt n Yinǧil, i wakken ara teɣrem iman-nwen imeslayen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet ihi i yimeddukal Lexbar n Lxir, Sheila Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad t-ɛawdeɣ. Ketbet i yimeddukal n nnuba Lexbar n Lxir, Sheila Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ur ttɛeṭṭilet ara. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefraḥ, ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen diɣen i lǧawab. Ḥessiset ddurt i d-iteddun f lweqt-agi, i nnuba nniḍen s taqbaylit. Ad wen-ibarek Rebbi, azul fell-awen. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inem, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inem, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet yella, aṭas ay yettṛaju, deg yigenwan yettẓalla, imi fell-ak yettḥunnu. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Amsellek dayem yettqerrib-iyi, kcem-it deg wul-inek. Ad ak-yili fell-ak d aḥbib, ara iteddun yid-k. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. I ddnub n ddunit merra, yella umkan deg wul-inek. Ulac amkan i Sidna Ɛisa, win ibɣan ad k-isellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a,